Nabonchauvin hiche channel hin veho jouse, Elgou Len in lemna kahin bol kit uvin. Tuni kho hin namsung dinmun toh kitoh a houlimna inei kitna diuva hin, Reverend Doctor Prem Vaiphei in ana seina khat na, Kaose dihtah hi koi ham, atin. Kaose in mi kivahna anei ahin, aman aseina chun, Kaose in mi avah poi. Kuki mina thingnoi kisem jouse hi Kaose sanga khoh jo ahiuve, tin ana seiyin ahi. Aman asei bena chun, Kaose hon songkoh kang akicha uvin akideldoh thei e. Thingnoi ho hi pummei akichoi jeh uvin akideldoh thei poi. Khat le ni in adeldoh jou ding ahipoi. Amaho achama apot ahiloule mipi jouse akithokhom a adeldoh angai ahi. Achekhel le avahmang hon in ajotnau alhung thei pon. Thingnoi ho hi achekhel hitauvin ajotnau lhunglou hel diu ahi tin aseiyin ahi. Thingnoi tia akisah lona pen chu a in a lungmong sela um theilou tina ahin, agenthei dinga kipedoh tina ahiuve. Kanam mite, nangho lungmonga nakichol theina diuvin keiho gama hung gih tauvinge. Keiho genthei jeh in nangho nomtah in hung um uvin. Keiho thisan lon jin nangho hung jalen uvin atinau ahi. Hitobanga kipehna ahi jeh in ngaisang aum mama uvin, khangthah tamtah in jong angaisang uvin, athisan, ahinkho, anoplenna ana pe uvin ahi. Ahinla hitobang adel jing lai u hin, alamkai ho atamjo hi Kaose akisoh uvin, Kuki hi kivahna anei uvin, thingnoi jong samsao in akhel kigo uvin ahi. Thingnoi lamkai agenthei nahet em tuni kho a? Kah lah khat le ni akitah um jongle atamjo hi kivah thao chet ahitauvin, thingnoi aumpoi, Kaose vang atam e ti iseidoh nom uvin. Amavang, thingnoi jouse iseinau ahipoi. Thingnoi tampi lah a hi apha adimin, aphalou atamin. Hiche aphalou ho chu isei nom u ahi. Hiche laiya alunghanga akijong mat ho chu ama le ama akijong mat chuteng tahle ahina kisei kha in lamai jeng u hitin. Kum 30 val armed movement ihin bol u ahitan, hoilang homeland, Zalen gam, Jo gam, sa, UT, mu ding chi ihipouvin. Kilhem lhem tapou hitin. Mu ding ihiu le tuchung Meitei gal a jong hi golden chance a imu diu ahi. Kuki hi kivahna a anei gam tauvin, ilamkai hovin. Kuki hi Kuki ngailu ho jeh a minse. Chuteng tahle mi het dinga jachat um tahle minse le genthei tah ihiuvin. Chule Kuki hi amanthah le Kuki mina thingnoi kisem ho, Kuki mina nam sepai kiphotdoh ho, thingnoi kisem hon athau ahin. Namdang in atha ahipon. Igamsung inamsung tuni kho a iti lhahsam nau hi lamkai ho maman eithau ahin. Min eitha ahipouvin ahi. Kuki minin thal ichoi gam uvin, nam sepai itiuvin, nam sepai koima aumpon, nam suse vang atam kit in. Kuki minin sum idong uvin, amaho a ajalen uvin, Kuki agenthei kit in. Agenthei dinga kipedoh te anopsa pen in ipang tauvin ahi. Nampi phatchomna ding hilou, amaho phatchomna dinga business abol uvin, ahaosa pen jong ahiuvin, building thupi tahtah anei dinga kilom official len tahtah ho sang anei jo kit tauvin. Numei thu pouvin amaho koma ikihe uvin, gam thu ho thutan in ipang uvin, ichonnau custom tradition, pu le pa chonna inei ho u jong ikisuhset gam tauvin. Aching pen, ahat pen a aum jeh uvin, abang le mi gam alahpeh uvin, abang le mi ji jong alahpeh kit nalai seh uvin ahinla, nam sepai iti jing nalai jing uvin ahi. Pum hat le pum mei choi in anop nop, amaho toh business bol khom thei ding ho, MLA, MP, nam lamkai in itung kit uvin, thingnoi in atun lou chu akitung lou ahi kit jengin. Kuki sunga nam lamkai, Pathen tun aumpoi kiti le kisei khel pontin, thingnoi tun ngen ahi. Ikichat jeh uvin, ikipapi uvin, pastor ho jong akichat jeh uvin, taona mangin ache jiuvin. Amaho akitung un, Thunei chungnung te thu thun mi jouse nung chih hen. Ajeh chu Pathen thusah louva thunei a um poi. Chule aum chengse Pathen pansah cheh ahiuve, tia Rome bung 13 chang 1 in asei khu pastor hon pansatnan anei uvin iphongdoh jiuvin. Abraham in Isaac ahin, hiche Abraham ahin ding chu Pathen phatsah ahin, Ismael ahin ding chu Pathen phatsah hilou ahi. Ahinla Abraham le Sarah thilbol chu atuh tang pon, alolhinsah in, ahinla tuni chan geiyin Abraham le ason apahten agentheipi uve kiti chu. Tua jong imakhova election a hi adei dei ahin bol kit diu. Pathen deilou jong, Pathen dei ahi atiuva, pastor ho ahin phondohsah kit mai thei u. Pathen in eima deidei a ipei teng ama boilou hel ding, apei ho joh lungvai uva ngol cheh cheh ding ihiuve ti ihet diu ahi. Hitobanga iche khel nau hi asot la ihe uvin, ahinla hena sasa a, amaho dinpi jong kium kit hi mipi ho jong. Train a nache a, nakumna ding muna nakum lou poupou le, nache sao chan a na in gamla ding ahi. Thingnoi nam sepai thatna aman lou le, Kuki mang teitei ding tina ahi, ache khel ho. Ajotnau alhung ngai pon ahi kasopite ho. Hiche chungchanga hi Reverend Doctor Prem Vaiphei in igam u le inam sung dinmun chungchang houlimna anei hi dih nasah em, comment a hin bol in lang, viewers hon jong. Aman asei nom hi, inam sung nam sepai ho asinmo ahipoi, adem jong ahipoi. Kineppi um tahtah a kigel nam sepai ho chu, kineppi umlouva min atahsan banga um nam sepai ho chu min atahsan lou banga ahung um tah jeh uva hi, apohnatna thu asei hi. Tuni kho a jong nam sepai, nam lamkai ho jouse jong jana respectfully ipe uve. Ahin, mi kineppi banga i umlou pau hi pohnat um ahi. Mi jouse jong isei nau ahipoi. Mi kineppi banga um u hite. Na insung mi, naji nacha nakineppi sanga, nam sung, nam mipite in nakineppi nalai ahi ti hi. MLA, minister aduhdah kahi tia, nam sepai kahi tia ho, lamkai kahi ti ho jouse nung igel diuva poimo le lesson hoitah inei thei uvin hiche Reverend pu in aseina a kona hung itahlang uvin ahi. Igamsung le inamsung dinmun hi lungdon vang aum tai. Tijat le lainat nat aum lheh. Thingnoi ho, inam sepai ho thu kisei tengle mol kine le, wanted na eikikoi le, pastor hi in koi hijongle asei sei chu hiche pohnat um tai. Jat dangte in nam lamkai ho amitmona asei a le nam lamkai hon kigeldohna anei uva, o, nam mipite dei hiche joh ahi tia lesson alah uva, step thah alah uva, pan alah u hin eiho ate chu tulai a hitobang chu hitalou. Himle thal mangcha a nang dem pot kahim tia, hitia chu kivetsah tona khang ahitan, lainat um lheh in. Ahin vang aboi pen chu Kuki gamsung ihi kit uvin, demand ibol uvin. Gamsung le namsung a dinga panla nam sepai ho chu mipiten iti kalungset da diu ham, iti kilainat da ding ham. Khatvei tengle naneh diu chohna ding anchang, himle thal, ahilou le ipi ham khat avatpa chohna dinga sum nadon uva, mipi akhu akhu a sum nachop khom uva, mipi toh kilolna nanei u chu nam mipite hon jong gelthem nauvinte ti kati kasei nom in ahi. Amavang alamlou behseh a, mi in agate kisan akisem hoi a ahile demand kibol le jing. Min hahsatah a jep le kal akichoh a le ama chu kivelal jing. Hitobang ho chu namsung nam mite sentiment atohkhah ahi. Sum chu donlou ding itiu hipoi. Amavang alamlou behseh a ibol pau hi mipi sentiment atongkhah ti hi iseidoh nom ahi. Gam le nam pha hen, hoi hen, khangtou machal hen iti uva ahile lamkai pha inei u ngaiyin. Lamkai ding kiti chu alhem, mipha lhem, alhem lha thei le apuimang thei, amasanga ahiloule achunga ijat ipi um jongle Pathen ging, Pathen thu toh kitoh, kilhakang lou mi hi lamkai dinga ilhen diu ahi. Ju le khamna thei bol lou beh mi ahi ngai lamkai ding kiti chu. Sum a kitah, nehguh kilah a, agam anam johdoh lou mi ahi ngai. Numei a kichem lou mi kitah lamkai ahi ngai. Mi hangsan, mi thudih ahi ngai. Vision nei, thilpha ahiloule apha ding dei mi, implement bol a lamkai thei mi ding hi ingaicha mama uvin. Mipi ahilou jongle anam mi ngailu, thei dan a umlou, kivoppi thei le kihoulimpi thei mi, a insung mi banga anam lam, anam sung mi, anam mite ngailu thei mi ahi ngai in. Jou seilou mi, lekha simsang mi, ham le pao English, Hindi, Manipuri chule eiho nam sunga pao ho beh thim tho thei mi jong ahi angai jin. A insunga Pathen maicham sem jing, houin kai jing, ima jousea nopni hihen, dan hihen, galkap ding hihen, duty poh ding hihen, rally che ding hihen, dharna tou ding hijongle amasa a lamkai a pang thei mi lamkai a itun ngai jin ahi. Gamsung le namsung hi hoitah a achutsoh a, ahiloule achut jing ding, ahetsoh kei ding, kimanchah dan condition hoitah a ahetsoh kei ngai in ahi. Administrative hemi jong ahi ngai e. Akhomite a kona houbung sunga, houbung mite le houlhacha pastor, head deacon chule khosunga jat chom chom ho mi ho seiphat mi ahi ngai in ahi. Hitobang hi igam sung le inam sung uva lamkai dinga ilhen diu ahi. Aching ahi mana thudih thutah choi ahilouva le kanlou ahi. Sum le pai choi ahi mana thudih thutah nei mi ahiloule kanlou ahi. Nam mipiten jong lamkai ilhen nauva hi chihthei ma angai jin ahi. Scientist 70 vel asun ajan a onglou hela natong hinlah, anatohna kitah tah a tonga hai ding gellou beh mi khat aumin. Nikhat hi alah uva upa khat in nilhah 5:30 dona hi achate exhibition khat a apui ding ahin ahung kitep in, hijeh chun alamkai pau koma suti athumin ahile aphalpeh in. Hijeh chun scientist pa chun natoh apanin nilhah lam le mahai jep ma achate chu exhibition a pui dingin akikotan ahi. Anatoh ngai bang un hatah in na atongin atoh chai kona hin apung agah vet le nilhah 8:30 ana hitan, achate koma akitepna phat chu ana kile tan ahi. Hichun alamkai pa koma ache le ana umpon, office akhah in lungthi chet in in ajon tan ahi. Achate koma akitepna asubulhit lou jeh chun in lhun ding jong chu atha anom tahih bet jengin, in agalhun le ajinu bou ana umin achate ana um kit tapouvin. Ajinu gadoh ding jong chu ahouset bep ding agelin, thipbeh chan agatouvin ahile ajinun, cha nadon masat ding ham, ahilouva nagil akel le bu kathuhpeh ding hitam, tin adongin. Amapan jong, cha don inge atin ahi. Chujou chun kiphalam pumin, chate hoiya cheu ham, tia adoh le ajinun, nahetlou ham, nalamkai, na boss pu pung 5 dona chun ahungin ichate jouse chu exhibition a din ahung puitai, atipeh in ahi. Lamkai pun pung 5 alhina suti thumpa agavet le kisitah a na atoh a, ana um nalai chu amu phatna, akitepna phat alap talou ding ahet jeh a chu, ama joh ache a, mipa khat kitepna chu agasuhbulhitpeh ahi. Lamkai khat in atohkhompi ho dinga hichan geiya chu lung agel thei ahi. Hitia chu lung agel thei tengle hin, anoiya natong ho kitahna chu aje bei hiji ahi. Hichea lamkai pa hi koima dang ana hipon, Pu Doctor APJ Abdul Kalam ana hin. Hiche thilsoh hi Thumba Equatorial Rocket Launching Station muna thilsoh ahi. Lamkai tamtah hin ama phatchomna dia lam akai a, lam ahin kai tengle lamkai konkhat in vang midang phatchomna dinga lam akai kit in. Eiho din, Jesu hi lamkai phapen ahin, kelngoi chingpha, akelngoi te dia ahinna geiya apepa. Jesu in, keima kelngoi chingpha chu kahin, kelngoi chingpha chu kelngoi te dia ahinna apeji ati. Hiche jeh a hi lamkai dihtah, lamkai kiti hi akiletsah ding eiho ahipouve. Ilamkai u, iletsahpi laichan uva hi eiho chunga mi aum nalaiye. Eiho chunga alen penpen in mi aum talou jongle Jesu Christa aum nalai ti hi geldoh diu. Tuni kho ahi. Lamkai dihtah kiti chu kineosah ahi. Lamkai dihtah kiti chu a insung mi le ama sanga agamsung, anamsung angailut joh ahi. Tuni kho in gamsung le namsunga koi jouse katipon, itipouvin. Houbung sunga mopo lamkai nahi maithei. Hoilai hoilai lamkai mopo nahi maithei. Politics lang, lhagao lam, tahsa lam, hoilai hoilai a lamkai tampi nahi maithei ahi. Nalamkaitona in Jesu khat nen koi in. Lamkaitona in mi seiphat ding hol louvin, thudih thutah chepi ding joh hol u hitin, ngaito u hitin. Hiche pa hi, tuni kho a hi, igamsung le inam u dinmun chungchang isei u thei u hintin, seikhel lhinlelna dimset puma kimangcha ahi jeh uvin, um thei intin, iseikhel ho jouse kingaidam tau hite tin achaina pen a itahlang nom u ahi.